يسير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله لا شريك له له الملك والحمد يحيي على كل شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له له ولك الحمد يهيد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بك التامة من شر ما خلق أعوذ بك التامة من شر ما خلق أعوذ بك التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر ما في شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما في شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما في شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبسامدنا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبسامدنا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبسامدنا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر دنا إلى الله بدين الظهير آمنا بالله واليوم الآخر دنا إلى الله بدين الظهير آمنا بالله واليوم الآخر دنا إلى الله بدين الظهير يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين في ثار الظالمين يا قوي يا متين في ثار الظالمين يا قوي يا متين في ثار الظالمين أسأل الله المسلمين شرف الله سوى الماضين أسأل الله المسلمين شرف الله سوى الماضين أسأل الله المسلمين شرف الله سوى الماضين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الحم يا كاشف الغم يا من يعلي ويغفر ويرحم يا فرج الحم يا كاشف الغم يا من يعلي
عبده ويغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده ويغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والشرف والجبن والورد لمن ادعى بالعصر بالأرض والتابد من سننا يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وداره سيدنا مهاجر الله أحمد بن عيسى ورسولهم وفرهم أن الله يعلم في الجنة وكسر وحد سنتهم وبجاههم ومنهم بركاتهم وأشرار وأنوارهم ولومهم نفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا وسلطان وبكي مقدم محمد بن علي بانوي ورسولهم وفرهم من جميع سندنا علي بعلوي ورسولهم وفرهم أن الله يولج فيه الجنة ويكثر حسناتهم وذبجهم من بركاتهم وأسرار وأنوارهم ومن نفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح ساداتنا صوفيا حيما كانوا وحلت أرواحهم من مرش الأرض نمر بها وعلى بالجنة وقسم بالحسنة بربجهم وبالرحم وبركاتهم وأسرار وأنوارهم ومن نفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب وطيب قلوب غشات والغاص والعباد والبلاد الحبيب عبد الله بن ألوي بن محمد الحداد بعلوي وأصولهم وفوهم أن الله يولد وجهده بالجنة ويكاثر على الحسنة وبجهم وبركتهم وأسر وأنوارهم ولهم نفعتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أبويك أبدا عباد الصالحين ووالدينا ومشايخنا وعليهم أجمعين البلد من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أغوات المسلمين أيهم من يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرهم يغفر المسلمين ويرهم شر مرضاهم ويرسل على هداه وعلى هداه عليهم يزادهم يسوسهم أنوارهم ويرهم مشروع في الندين ويزيد على مدين منكم وعبد وسرهم يزعلهم يغفر سودا منهم سودا وعضو رسولا وقضاء العارفين ويبدأ الحسن الخاضي وعلى الخير والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شفينا قرآن سيدنا رسولنا محمد عبد الله سيدنا الأرواح أبيهم أخوانهم أمن المسلمين وأزواجهم أمهات المؤمنين أهل البيت الطيبين الطاهرين وأصحابهم التابعين جميع عباد الله الصالحين من المرسلين المهاجرين الله محمد بن عيسى المكي المقدم محمد بن علي بن سيدنا عبد الرحمن سكن سيدنا عبد الله أفضل بن عبد الحلي عيدروس وسيدنا شهاب بن سلمة سيدنا أحمد بن محمد بن سيدنا عبد عمر بن عبد الله الطاس وسيدنا عبد الله بارس وسيدنا عبد الله بن الحمد لله بن عبد بن عبد الله الطاس من أرواحي جميع سيدنا علي أبي عالم سيدنا رسول الشيخ بن قاضي الدين سيدنا أبي العباس أحمد بن وأبي الحسن علي فايز الشيخ عبد الحسن علي بن عبد الله الشاذلي يا رسول سيدنا سمعنا ومشرنا المغاربة جميع أهل البلد وسلم وخلص سيد محمد وعلى سمعنا المسيح مولانا جليل الشيخ من رسول عبد الله المجيد قال المسيح كشف عن من جاء اسمه شعرنا شرب بن عبد الله من يسمن جلب وسلم سمنا أما ربي روح من الشيخ زيد بن عبد الغني إلى رمال سيدنا حب علي بن محمد وسيدنا أهل شمال والديه وأولادي وجاءوا أزواجي وشيخ وتلاميذ وسنة القرآن سمنا أربع أبوال المشيخ ونحفظ عنا من كان مثل محمد مع المال المشرف من هذه البلدة من المسلمين المغفرين أخونا الشيخ محمد العز وجل. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه من يخطب وصله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صل على محمد أشرف بدر من الكون أشرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أفضل من تقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وامتع من الخير كل مولاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآل ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآل ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن لحبل النبي ذوى الذوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا عم الهدى. صلى الله عليه. تبقى العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدى. صلى الله عليه. أعني بذلك نور من ساد الورى زكت عناصره الشريفة محتدى. المصطفى خير الخلائق من سما وعلى على فلك سيادة سوددا. صلى عليه مسلما مولاه مع آل له وصاب ما نجم بدا. هو رحمة للعالمين هو رحمة للعالمين هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى. هذا الله من قضي عونا على نظمي لمولد أحمدا كيد العرش الأرواح عند سماعه وتقلد الأسماع ضرا مذندا. يا رب أهدم بالصلاة ذريه وعدم عن السلام ذلك شرمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اعلم بأن الله قد سابقا تكوينا وجناب المفردا إذ قال جل لقبضة من نوره كوني بقدرتنا الحبيب محمدا. اللهم صل عليه. هو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل وأسندا. وعليه في الأزل النبوة أبرغت ولنا بالمولى المعظم وسعدا. وبوجه آدم لاح هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا. ولسائر الأصلاب منه منقل حتى استقر بوالدي وأبدا. وحمى الإله من السفاه وصوله وعلوا به شرفا هزيلا أمجدا. ولوالدي رب قد أحيا كما قد جاء هذا بالحديث وأيدا. قد آمن حقا فاستوجب كل النجاة وبالجنان تخلدا. وهما يقينا ناديان ومن يقل بخلافنا ضل السبيل ومعدا. وكذا جميع أصوله مأواهم دار النعيم كما رواه من اهتدى. يا رب يهدي بالصلاة يريه وعدم عن السلام
نبينا الحليم يا سر نور الأكوان يا نبينا يا سر نور الأكوان عظم علي ووعدي عظم علي ووعدي بما أتى بالقرآن بما أتى بالقرآن حبيبي يا أبا جرى أرجو أرضى منك بنظرة حبيبي يا أبا جرى أرجو أرضى منك بنظرة عشايا أرضى بالبشرى عشايا أرضى بالبشرى عشايا أرضى بالبشرى عشايا أرضى بالبشرى أنال منك الأمان أنال منك الأمان يا نبينا هادي العدنان يا سر نور الأكوان يا نبينا الهادي عدنان يا سر نور الأكوان عدل علي ووعدي عدل علي ووعدي بما أتى بالقرآن بما أتى بالقرآن من سواك يرحم حاليا يا منى روحي وآمالي من سواك يرحم حاليا يا منى روحي وآمالي واغفر وصلي أهوالي واغفر وصلي أهوالي واغفر وصلي أهوالي واغفر وصلي أهوالي يا حبيب الرحمن يا
اليماني يا نبينا عدناني يا سر نور الأكوان يا نبينا عدناني يا سر نور الأكوان حقم عليا ووعني علم عليا ووعني بما أتى بالقرآن بما أتى بالقرآن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهو النبي محمد ابن ذبيح من كان عند الله كافا سيدا فبعبد المطلب أبو قلت لقد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى أعني ابن عبد مناف من ينتمي لقصي بن كلابهم مجل الصدى وابن مرة نجل كعب يوم الذي لؤي بن سبا بن غالب العدا ذاك ابن بير من أبوه مالك قد كان حسنا للأنام ومعضدا السيد ابن نضر مفرد عصري من بالنضارة والجمال تفردا هذا وابن كنانة بن خزيمة من بالفخار سما وفاق الفرقدا وابن مدركة بن الياس الذي في صلبه سمع النبي موحدا يعزى إلى مضر وابن زريم عن بهم نفع بهم مرء رشدا وابن عدنان الإمام المنتقى من لذبح له انتساب الكتاب هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يقل من خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النسب مهما عددا والذي من عليه يبدو وكذاك كل مكلم قد وحدا أكرم به نسبا بأمر نظامه وخلاف فاخر الوجود تقلدا يا رب أعطي صدر يهو علم عن السلام ذلك شهدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا ولما أن أراد إلهنا إظهار سر المسؤول الأسعدا اختص آمنة الرضا وأمت له ولها به أما الهنا وتبدها حملت بجوهري الشريف حملت بجوهر الشريف حملت بجوهري الشريف وما شكت ثقلا ولا وهنا بها طول المدى وهواتف الرحمن قد أتمت بها وبسائل قد سمع النداء ونقول يا مشرق قد نلت المنى وحملت خير المرسلين الأمجدا صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبليلة الحمل المعظم فتحت جنات فردوس وطابت موردا والملك والملكوت فيها واضطراب والأنس والسرور تجددا وبعمل قد عمل
رحم بالورى من بار جنب للبري أجهدا ولما شرت من شرك والغرب بالوحوش وبالصبا طير المزرة والردى ونشر أصبحت أصنام أنفسة وهو ما لن يجحدا وبعام قد لقبون العام إذ كم من وضوحات ميلا نوحدا واجب أخبره وزابي وجسمان توردا ونقول حان وزور بدر سعد من وضوق العلا لنرى الحبيب ونسعدا في عامي كل النساء كرامة للمصطفى حمل ذكورا رشدا ولكم يظهرت عجيب جمة عنها لقد طاق النطاق تعدنا يا رب أعلم صدره وعلم السلام ذلك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا الله يا عظيم أنت العظيم قد حمنا هم عظيم وكل حبي حمنا يا عنبي بك يا عليم يا الله يا عليم أنت العليم قد حمنا هم عظيم وكل حبي حمنا يا عنبي بك يا عليم أنت القديم قديم في الأجل أنت لطيف لم تجل أنت القديم قديم في العجل أنت لطيف لم تجل أنت العليم ما قد نجا من فده قد بالشديد يا الله يا عليم قد حمنا حام عظيم وكل حبي حمنا يا عنبي بك يا عليم أي القديم قديم واجد باقي غني غني مجيد أي القديم قديم واجد باقي غني غني مجيد أجد إله واحد فهو عوق بالعبيد يا الله يا عليم
ومن طيبة وقد كان ذلك منادى وله من أرض شام مساعدا وقام بأنه متوجعا شرا سقيما صابرا متجلدا وضربه ونشرت وره من ساره نال المنى والمقصدا ولندم بالحمل 9 أشهر حانت بلادا وندان مرشدا ودرج أرجوان الكون من نبادي وبدا الحمور مجددا ونفس الأنوار 7 طلوعي حتى غدا للضلال مبددا ولأمي بطلق جاءت مريم وكذاك آسية التي منحت هدى وأتى بذا الفردوس حورا وعما ليكون دارسا لا وتوددا هناك قد جاء المخاض وأبرزت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قد كان طه المصطفى خير الورى خلقا وخلقا مثله لن يوجدا مبيض لون قد شرب حمرة ذا قامة مرموعة سقيت ندى سهلا لخلق الذل اليد الذي يشرب عظيم راس مجدا أقنى للعلم واسعا فموحوى درا وحسنا وحدا وكحيل طرف كان سيد كذا لا جمد ما قد لالا أرشدا وحوى حوازم جسج وذبل يسند ومر قد أوردا وإذا مشى ملك بيرمك أنه يراد من صمنا لا مسترشدا بسعد ضاد ويشمس ناسا وبنور ضوء جميل المرتدى ويفوز منه ويعمل شنفوق بطيبة مسك النذكية مستطابة جودا ويعذب الشرفاء والفضلاء ولم يقل فقيرا بل ندى متعودا وليلتقي المتوضع لله في دار الفناء زاهدا وزرف يرقى فيصف ونعل والعود يقول يصبح بعيدا لله يرضى ثم يغضب المشهد حرماته في عواقب الردى فدام كل الملوك جلالة لمن يلاقي بالسلام والامتنى يمثل أصحاب بزي ولو من صلى يزال مسددا كم من خصائص ليس يوصل جمعا إذا خيث الأضحى مقردا يا ربي ذلك سمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله التكبير عليه صلوات الله عليه فينال البركة كل من صلى عليه النبي صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي يا حديث اعلموا علم اليقين النبي يا حديث اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرد الصلوات عليه النبي صلوا صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر ونناله القمر ونجل سلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه الله كل من صلى عليه النبي حنى العرب النبي من اختار النبي حنى العرب النبي من اختار الحبيب عن النسب صلوات الله عليه النبي صلى النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس
ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا بين يدي النبي صلوا الله الله وينال البركة الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين نورهم كالكوكب جدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والهنا قد امرنا من نظم لمولد بمولد ذهب متبردا من المولى المقدم ولنقول يا من الى المولى والمولى وكي يقول عباد بجاه كل من اغضب لنا معين مجدا وعلى وجه الملك الله من الجميع المعودا وبمن امنا كلمه جدنا ونوقم الجن منك مسودا ومن سلم المنشا علينا وادعو بكل ما جاء وتعلمنا وجعل بأمر مرضنا واجمل لهم يا من في قلب عودا وبهل يد الإيمان حل قلوبنا ولا بأذن المعالم سعيدا فنجواك فتكل وكنا غير موقن بالبنية جيدا ومما طعما الخير ويقول لمن قدر وسعوردا وغير من المسلم مصر وجعل مرض قريبا تعهدا من رسول البنايا وسلم الشرع عليم واهدا ولنسمع قوي ونعوذ من الشفاعة ونعوذ بجانب عن موحدا ونبدأ بالفضل وعمل الشيء في دار الكرامة خلدا ولمن الحمد يمر يطيب نوم سنة يوم مجردا ولمن بالكذا ننزل اليمن عبدا والشيء خائف يقل السابع يسكن ممجدا ولمن يهدي الخير وشمس سعيا وجعل بما نقم وهدا من عين وعند وابلنا ونقل وعد نقل موعدا وصلت مولانا نسمع الأمسك الشمس من قد هدا فللأوصل غنى وأصنام الغنى رد بأبلدا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي لا عبدا قبل الممات إلهي يا إلهي صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
Sini juga ada mohon doa, mohon dibacakan surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan dengan keberkahan surat Al-Fatihah Allah sembuhkan
penyakit atau sakit yang diderita oleh pertama guru kita, Guru Haji Jamaluddin, Guru Haji Ahmad Zaini, dan juga Mairat Nur bin Haji Arsyad. Mudah-mudahan kepada beliau-beliaunya dan juga kepada saudara-saudara kita muslimin dan muslimat dimanapun beliau-beliau berada, Allah angkat, Allah sembuhkan penyakitnya, dan semoga apa yang dihajatkan beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadirin ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya Allah, Rabbana syukur alladzi an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul mukarramin yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati bersama para habaib wa syaraib dimanapun beliau-beliau berada, wabil khusus kepada Habib yang berada di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan beliau-beliaunya disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur, dikabulkan segala hajat hidup, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan bersama beliau dan bersama datunya di dalam surganya kelak nanti tanpa hisab. Amin Allahumma. Kemudian juga kepada para guru-guru dimanapun beliau-beliaunya berada, mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan badannya, jasmani dan rohaninya, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajatnya. Juga kepada kita beratahan, mudah-mudahan Allah selamatkan kita, Allah lindungi kita dari berbagai musibah, penyakit dan bala macam-macam. Mudah-mudahan diselamatkan, dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, taufik dan nikmatnya kepada kita, di antaranya nikmat sehat, nikmat umur, kesempatan, hingga kita bersama-sama pada malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama kita bersolawat, mengagungkan, membesarkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lanjutkan dengan pengajian agama Islam. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini diberkahi, diridhai, dirahmati dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat serta salam semoga senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para pengikutnya, para umatnya ila yaumil qiyamah. Adapun tema kita pada kesempatan malam hari ini adalah tentang salat berjamaah, tentang salat berjamaah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani habibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala li ya Aba Hurairah salli ma'al jama'ati walau kunta jalisan fa inna Allah ta'ala yu'tika bi kulli salatin ma'al jama'ati thawaba 25 salatan fi ghairil jama'ah. Hadis daripada Abi Hurairah yang diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, ujar Abi Hurairah, telah mewasiatkan kepadaku oleh kekasihku yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, beliau berkata kepadaku, ujar Abi Hurairah, ya Aba Hurairah, wahai Abu Hurairah,
bapaknya kucing. Abu Hurairah bapaknya kucing. Jadi artinya sidin tu kisahnya bahari katuju senang memelihara kucing. Sampai kemana-mana dakwah sidin kada ketinggalan lawan kucing di bawah sidin. Hewan kesayangan sidin yang bernama kucing. Jadi sehingga lengket bergelar dengan Abu Hurairah. Lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, sholli ma'al jamaah, salatlah engkau bersama jamaah." Ikam bilanya sembahyang, wahai Abu Hurairah, berjamaah, jangan sorangan. Walau kunta jalisan, meskipun engkau berduduk, amun kada sanggup sakit berdiri, kada kawaruk, kada ngalih sujud, boleh membawa kursi. Banyak orang kan sekarang itu bawa kursi, berduduk. Walau kunta jalisan, walaupun engkau duduk. Saking hendak 4 berjamaah. Kenapa demikian? Fa inna Allah Ta'ala yu'tika bi kulli salatin mal jama'ati thawaba 25 salatan fi ghairil jama'ah. Ujar Rasulullah kepada Abi Hurairah, sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan akan engkau setiap satu salat yang dilakukan bersama jamaah itu mendapatkan pahala, yaitu 25 derajat salat fi ghairil jamaah, di luar daripada berjamaah. Maksudnya keuntungannya, keunggulannya berjamaah itu ya Rasulullah lebih utama berjamaah daripada salat sendirian, yaitu 25 derajat. Dan ada pulang riwayatkan 27. Ini riwayatnya 25. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallam, fadlu salatil jama'ati ala salatir rajul wahdahu 25 darajatan. Kelebihannya salat berjamaah atas salat seorang laki-laki nang sendirian, yaitu 25 darajatan, yaitu 25 derajat. Keutamaan sembahyang berjamaah daripada salat seorang laki-laki nang sendirian itu 25 derajat. Wa fadlu salati tatawwu'i fil baiti ala fi'liha fil masjidi ka fadli salatil jamaah ala salatil munfaridi. Dan keutamaan salat sunnat di rumah, salat sunnah di rumah, apakah itu qabliyah, apakah itu ba'diyah, salatnya di rumah. Keutamaan salat sunnat, mengerja salat sunnat di rumah, ala fi'la fil masjid, atas melakukannya di dalam masjid, kafadli salatil jamaah ala salatil munfarid, seperti kelebihan salat berjamaah atas salat sendirian. Maksud beliau adalah lebih utama mengerja salat sunat di rumah ketimbang daripada mengerja di masjid. Ini urusan salat sunat. Tapi dalam hal urusan salat wajib, lebih utama mengerja di masjid ketimbang di rumah. Di rumah berjamaah juga jar, tetap lebih unggul, lebih utama berjamaah di masjid. Kenapa? Sebab langkahnya dari rumah ke masjid dihitung, jumlah jamaahnya nang banyak, atau 4 juga 40 orang misalnya berjamaah di masjid. Lalu misalnya imamnya aja nang khusyuk, makmumnya di masjid lain kadang nang khusyuknya, diterima Allah juga barataan. Atau misalnya imamnya kada khusyuk, ada salah satu seikong aja makmumnya nang khusyuk, diterima juga barataan. Di masjid. Kalau barataan kepang kada nang khusyuknya, maka karena jumlahnya banyak 40, ujar Rasulullah, bila berkumpul umatku 40 orang, maka itu menempati doanya wali.
Berarti tetap dipandang Allah jumlah nang banyak itu juga. Ulun guru jadi di rumah berjamaah juga di masjid berjamaah, tetap jawabannya lebih unggul, lebih utama, lebih afdal mengerja salat berjamaah di dalam masjid, di dalam masjid. Jadi tadi urusan sholat sunat itu afdalnya menggawi mengerja di dalam rumah. Tapi dalam hal urusan sholat wajib berjamaah itu lebih afdal di dalam masjid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul jama'ati tabdulu salatil fardhi bi 27 darajatan. Bermula salat berjamaah itu ujar Rasulullah lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Jadi 27 derajat. Ini masyhur sudah hadisnya, terkenal sudah hadisnya. Salat berjamaah itu lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Jadi salat berjamaah itu lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Mendengar kisahnya si Deneh, mendengar anu guru jar tadi babacaan salat berjamaah itu berhubung nang mendengar ini sambil mengantuk, lalu salah menerima kabar, kada sempurna mendengar kabar tadi. Ditakoni nang bini nang laki nih, ujian nang bini abahnya apa oleh-oleh tadi kajian pian tadi di majelis ta'lim at-taqwim. Ujar nang laki, pandangarku kayak ini tadi ujar guru, sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada salat sendirian dengan 27 rakaat. Ujar guru 27 derajat gara-gara mengantuk, lalu pandangarnya 27 rakaat. Wah, lahjar janang bini bagus paner tuh. Ayo kita boleh ke rumah sembahyang isya. Nang laki jadi imam, nang bini jadi makmum. Sembahyang berjamaah, yang laki jadi imam, yang bini jadi makmum. Jangan lagi Allahu Akbar. Apakah niatnya juga sembahyang tuh? Berniat hendak 27 rakaat. Sembahyang, nang laki jadi imam, nang bini jadi imam. Nang bini, nang laki Allahu Akbar. Nang bini Allahu Akbar di belakang. Baca Fatihah sudah, baca surah sudah. Mentuntung apa? Rukuk Allahu Akbar. Nang bini pun juga rukuk. Sami Allahu hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Nang bini umpat terus. Rakaat kedua berdiri pulang. Kayak itu juga baca Fatihah, baca surah, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud kedua, berdiri pulang. 3 sudah. Nang bini 4 terus sampai sudah 10 rakaat terus, karena itu 27 rakaat. Pandangarnya mengaji tadi kada 27 derajat. 4 terus na Allahu Akbar. Allah nang bini bebungulan jo 4 terus Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai lapah sudah kauyuhan. Jadi salamnya napa jar? Kasadangkah sudah kita janang lagi. Janang ini sadang banar sudah uyuhnya ya. Kauyuhan. Itu judulnya gara-gara kada sempurna mendengarnya. Kada sempurna mendengarkan kajian guru tadi gara-gara mengantuk. Berarti bagus nang jaga mata supaya itu, artinya matanya berjaga, talinganya juga menjaga, jangan sampai lepas daripada kajian tadi. Jadi salat berjamaah itu ya Rasulullah lebih afdal daripada salat sendirian dengan 27 derajat.
Lah kalau berjamaah itu kalaunya berdua kan ya, berdua nih imamnya takamuka, nya berduaan aja, makmumnya ambil sebelah kanan sedikit, tumitnya taka belakang daripada tumit imam. Nah, gitu tuh. Amun makmumnya pang berdua, nah di belakang pada imam tuh, di belakang jangan sejajar. Mun berdua sejajar, anu tumitnya berdua misalnya, berdua tumitnya imam lawan tumitnya makmum sejajar, itu ngarannya kada berjamaah, itu ngarannya imam tandingan, ngarannya bertanding jadi imam. Nggih bibai. Jadi harus taka belakang nang makmum ini anu sedikit daripada imamnya. Kalau makmumnya berdua, itu juga bertiga di belakang posisinya, di belakang daripada ini imam di belakangnya. Nah itu berjamaah. Sekurang-kurangnya berjamaah itu berdua minimal, sebanyak-banyaknya terserah. Ya nang ada kisah tuh sembahyang berjamaah, anu imamnya kai, makmumnya cucu, cucunya berdua. Begitu imam kai tadi membaca suratul Fatihah, ya kayak Allahu Akbar, nang cucu Allahu Akbar. Begitu imam membaca apa? Iyyaka na'budu wa, jadi cucunya, ya Allah cucunya tadi anu rupanya ada nang adingnya pulang datang, asalnya berdua. Protes mam, kanaknya bertiga ya. Maksud saya kayaknya ada pintar juga. Iya kanak bertiga wa iya kana nasta'in ya. Bahasa Kutai kan kanak gitu. Kanak. Nah, kembali lagi. Itu supaya kanu mengantuk aja. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallam, afdhalus shalawati 'indallahi ta'ala salatus subhi yaumal jum'ati fi jamaah. Seabdal sembahyang di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah salat subuh pada hari Jumat berjamaah. Dan surahnya gini lain lah. Sembahyang subuh berjamaah itu kan hari Jumat itu kan beda. Pertama, rakaat pertama surah Sajadah. Yang kedua, hal ata 'alal insan. Rakaat kedua. Jadi ganal mana pahalanya? Nang paling afdal di antara salat 5 waktu itu adalah salat subuh hari Jumat, subuh Jumat berjamaah. Subuh Jumat berjamaah itu afdal mana tuh? Afdal mana? Ini mun kawa tuh lah, mun kawa kita membangunan mesungsung menuju masjid yang terdekat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, man shalla salata subhi fil jamaah, barang siapa salat ia sembahyang subuh berjamaah, summa kemudian jalasa, duduk sidin, duduk ia. Apa gawiannya duduk tadi? Selesai sembahyang subuh berjamaah duduk ia. Yazkurullah ta'ala, berzikir kepada Allah ta'ala. Imbah tuntung sembahyang subuh berjamaah, kada bulik dulu ke rumah, duduk di masjid. Apa gawian sidin? Berzikir, baca Quran kah, baca sholawat kah, baca istighfar kah, atau membaca tariqat zikir kah misalnya. Berzikir kepada Allah Ta'ala. Sampai kapan? Hatta tatlu asyamsu, sampai terbit matahari. Kana lahu sitrun minan nar, adalah ia itu menjadi benteng daripada api neraka. Wa bari'a minan nar, dan dilepaskan ia daripada api neraka. Kan di dalam manaqib si Saman Al-Madani itu disebutkan gawian si Saman Al-Madani itu mulai halus sampai sin menjadi guru murabi mursyid. Sidin bilanya tuntung sembahyang subuh berjamaah, sidin kada langsung balik ke rumah, duduk dulu berzikir kepada Allah. Sampai kira-kira matahari itu segalah satombak, lalu sembahyang sidin sunat isyraq 2 rakaat. Bila sampai 4 hari jam sekira-kira jam 9, berdiri pulang sidin sembahyang sunat duha.
Sunat duha itu sebanyak-banyaknya 12 rakaat, cuma yang paling afdal itu 8 rakaat. Salat sunat isyraq 2 rakaat aja. Siapa yang mengamalkan sebagaimana amalan yang dikerjakan oleh Syekh Saman Al-Madani seperti ini, maka diamalkannya nang kita saban hari. Maka di dalam hadis dalam kitab Hidayatus Salikin disebutkan bahwasanya orang yang sembahyang subuh berjamaah, inya kada berpender, kada berbicara urusan dunia, berzikir kepada Allah sampai matahari kira-kira satombak, sembahyangnya sunat isyraq 2 rakaat, diamalkannya kita saban hari, niscaya orang tersebut mendapatkan pahala sama dengan pahala haji dan umroh yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Nah, jadi ini amalan orang nang kada kawa tulak haji. Nah, nang kaita tuh bagus tulak haji juga Kang, mun ada duitnya, ada kemampuan, ada kesehatan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu, salatul rajul fi jama'atin tazidu ala salati wahdah 25 rajatan. Sembahyangnya seorang laki-laki berjamaah itu melebihi atas salat sendirian, yaitu 27 derajat. Ya shallaha bi ardin falatin fa atamma wudu'aha wa ruku'aha wa sujudaha balagat salatu 50 darajatan. Bila mana laki-laki tadi sembahyang ia dalam satu sembahyang ia akan satu salat di bumi yang lapang, di tanah yang lapang. Ia sempurnakan wuduknya, ia sempurnakan rukuknya, ia sempurnakan sujudnya, maka sampai pahalanya salatnya itu 50 derajat. Kada 27 lagi, kada 25 lagi, menjadi 50 derajat. Kenapa? Sebab bonus tambahan gara-gara inya menyempurnakan wudu, menyempurnakan rukuk, dan menyempurnakan sujud. Di antara cara kita menyempurnakan wudu apa? Yang sunat-sunatnya digawi. Itu menyempurnakan wudu. Jangan nang wajibnya aja, rukun wudu ada 6-nya. Pertama niat, kedua membasuh muka, ketiga membasuh kedua tangan sampai siku, yang keempat menyapu sebagian kepala, yang kelima membasuh kedua kaki sampai mata kaki, yang keenam tertib. Itu aja kah? Kada. Sempurnakan wudunya, membaca bismillah dahulu, berkumur-kumur dahulu, memasukkan air ke hidung dahulu, membasuh kedua telinga. Itu nang sunat-sunat tuh. Basela-sela, menyela-nyela nih jari, menyeka jenggot yang tebal gimana. Kemudian berdoa selesai berwudu. Itu nang sunat-sunatnya digawi. Jangan hancap yo berwudu. Ini ngajar. Jangan cepat berwudu, sempurnakan wudu. Wa ruku'aha, rukuknya sempurnakan juga. Rukuk nang sempurna itu rukuk bang, rukuk. Jika misalkan sidin tadi andaki telur di belakang nih, kada tagulur ke depan, kada tagulur ke belakang. Sempurnakan rukuknya, batumakninah. Rukuknya tumakninah, berhenti sejenak. Wa sujudaha, sujudnya sempurna juga. Sujudnya pakai tumakninah, berhenti sejenak, jangan cepat. Maka orang yang sudah laki-laki tadi mengerja salat berjamaah, ya, dengan menyempurnakan wudu, menyempurnakan rukuknya, sujudnya, bukan 25 derajat lagi yang ia dapatkan, bonus lagi menjadi 50 derajat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda man adrakal jama'ata 40 yauman. Siapa yang memperdapati berjamaah 40 hari. Sidin ini kisahnya bebay berjamaah terus 5 waktu. Maghrib 4 jam di masjid, Isya berjamaah di masjid, subuh berjamaah, zuhur, asar, pokoknya 5 waktu tuh berjamaah terus. Sampai sidin kada pernah alpa, sampai 40 hari hadir terus. Kada pernah alpa, hadir terus 40 hari. Sin kada pernah alpa, hadir terus.
Apa balasan orang itu 40 hari diamalkannya? Kataballahu lahu bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Allah catat orang tersebut lepas daripada api neraka dan lepas daripada sifat munafik. Terlepas daripada munafik. Iya nangjar orang bilanya orang tolak haji itu arba'in ya. Arba'in 40 waktu. Nah, 40 waktu di Masjid Madinah. Arba'in, mamil arba'in. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shallal bardaini fil jamaah dakhalal jannah bighairi hisab. Siapa nang mengamalkan sembahyang ni dua nang dingin. Apa dua nang dingin? Yaitu salat subuh, salat asar. Salat subuh, salat asar. Itu dingin itu sudah. Artinya sore sudah dingin. Subuh apalagi. Siapa yang melaksanakan salat nang waktu nang dingin, dua macam nang dingin tadi, yaitu salat asar dan salat subuh, berjamaah dakhalal jannah bighairi hisab. Ujar Nabi ini, saya masuk ia ke dalam surga tanpa hisab. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man syahida salatal jamaati kataballahu dhahiban raji'an 10 hasanat. Barang siapa nang umpat sembahyang berjamaah, kataballahu ta'ala lahu dhahiban raji'an, ya Allah catat bagi orang tersebut pulang pergi 10 hasanatin, 10 macam kebaikan. Wa maha anhu 10 sayiatin, Allah hapus 10 macam kejahatan. Wa rafa'alu 10 derajat, Allah angkat bagi orang tersebut 10 derajat. Kenapa? Sebab inya umpat tarus sembahyang berjamaah. Syahida salatal jamaah, umpat artinya bukan hanya menyaksikan, umpat terlibat sembahyang berjamaah. Pulang pergi Allah catat akan 10 kebaikan, dihapus 10 macam kejahatan, diangkat baginya 10 macam derajat. Sedikit lagi. Terakhir, wa qala sallallahu alaihi wasallam bersabda sallam la salata li jaril masjid illa fil masjid. Nah ini yang penting catatan kita. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada patut, kada pantas orang nang batatangga lawal masjid tapi kada heran-heran hendak sembahyang berjamaah ke masjid. Kada sempurna seseorang itu nang bajiran lawan masjid, batatangga atau nang parak lawan masjid, tapi kada mau berjamaah di masjid tersebut. Anu pangjar guru pangjar sembahyang iya ke masjid asidin bertugas. Jadi khatib, jadi imam bertugas. Ditinggalkannya masih di kampung, jar sidin tugas di mana misalnya Tenggarong kan misalnya. Sidin kan dapat tugas. Ini judulnya tentang sembahyang berjamaah. Jadi kita ini orang nang parak-parak masjid itulah nang memakmurkan masjid. Innama ya'mur masajidallah man amana billahi wal akhir wa qama sholata zakah wa lam yakhsha illallah. Artinya orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, dan inya kada takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kada pantas, kada layak orang nang batatangga lawan masjid tapi kada heran-heran hendak berjamaah di masjid nang parak itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bersama Rasulullah, salatul jamaati rahmatun. Sembahyang berjamaah itu rahmat. Wa hiya khairun minad dunya wa ma fiha, itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Nangaran rahmat itu luas. Wal jama'atu rahmatun, berjamaah itu rahmat. Wal firqatu wal furqatu azab, dan bercerai-berai itu azab. Ingat kalau Nabi Ibrahim alaihissalam itu orangnya dermawannya luar biasa. Sidin bilanya hendak makan mencari kawan dulu, rela aja dulu berjalan berpuluh-puluh kilo supaya sidin ada orang kawan nang mengawani sidin makan. Makanya ujar Rasulullah, kulu washrabu
Qulu jami'an wala tatafarraqu fa innal barakata ma'al jamaah. Makanlah oleh kalian berjamaah, sesungguhnya keberkahan itu ada di dalam jamaah. Urusan makan aja berjamaah, apalagi dalam urusan salat ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mari kita makmurkan masjid di sekitar kita. Mari kita ramaikan masjid-masjid kita ini, yang dimanapun kita berada, nang para lawan masjid atau para lawan langgar, kita makmurkan dengan sholat berjamaah. Semoga dengan sholat berjamaah itu akan menunjukkan akan kejayaan Islam. Jangan sampai akhir zaman Islam itu hanya tinggal ngarannya aja lagi. Kenapa sebab? Karena masjid langgar kosong daripada sembahyang berjamaah. Oleh karena itu kewajiban kita nih umat muslim yang beriman kepada Allah hari kiamat, supaya kita ini rajin mengerjakan sholat berjamaah. Kenapa? Judulnya kita sudah tahu betapa besarnya pahala yang didapat bagi orang yang melaksanakan sholat berjamaah. Wabil khusus sembahyang berjamaah di masjid. Nah, mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah kepada kita berataan, agar kita ini mampu melaksanakan tugas-tugas kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah melaksanakan sholat berjamaah. Mudah-mudahan kita ini dipelihara oleh Allah daripada segala bala musibah dan penyakit macam-macam, dan mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin. Allahumma amin. Ala hazin ila hadratin Nabi al-Fatihah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azimi sultani. Allahumma shalli ala nurul anwar wa sirri akhyar wa triyaqi akhyar wa miftahi babi asyhar sayyidina maulana Muhammadin muhtar wa alihi athhar wa sahbihi akhyar adada ni'millahi wa ifdalih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Inna Allahi nur wa taqulu lana wal mu'minina farajan wa farahan wa sururan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyata fid jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan inda maut wa maghfiratan ba'da maut wa hawwin alaina bi sakratil maut wa najatan minan nar wa afwan al hisab. Allahumma ya muhawwil hawil halana ila sanihal. Allahumma ya muhawil hal hawil halana ila sanihal. Allahumma ya muhawil hal hawil halana ila sanihal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhil jannata ma abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.